Hariho n'ibintu mbere mbona biriko biranangora. Burya jewe urabona n'akarengeti ntako mfise. Urumva? Ico gitabo ca mbere coco c'akarengete numva nagashaka. Ahasigaye ibindi bisigaye iyo mwava mukaronka, ega je naho yaba amafaranga bahora bayampa nkayakoresha neza. Yego. Na cane cane. Nubwo nawe kandi nabayeho kubera abantu mwebwe nyene Imana irabinkorera. Ugasanga nk'ubu bigenze ngwaye neza. Niho numva ncamererwa nabi, nk'ubu ngwaye nko mu nda numva ncanguma ntonekara mererwa nabi. Yego. Munyihanganire kandi kuba ndakugoye urwaye. Oya, ni vyiza. Nta kundi nari kubigenza. Nta kundi wari kubigenza. Yego Mbega abana woba waribarutse Oya, nta gishiko uhora ugira co kuvuga ati nta vy'abana. Iconyereka abana banje Nta vy'abana. nkababona ingene basa, ubumva gusa ku Nta munwa? vy'abana kabisa, nta vy'abana, nta navyo. Na navyo haraciyemo ibintu bibi, bibi cane, bibi kandi namwe ngira mwaravyumvise babivuga naho mwaba mwari batoya. Reka ndabaramutse, nongere ndabipfurize ibihe byiza, nongere ndabaramutse kandi nk'uko bisanzwe agena na geno ndere selector man wa one bombo kravuga the one and only nibashirano indundi tubana umunsi ku wundi. Iyi ni Musiri Champion TV, ijwi ry'abagendana ubumuga. Uyu munsi turi mu ntara za ruguru, ndibaza muriko murabibona. Nta byinshi nirirwa ndavuga kuko je mba ngenda henshi hashoboka kugira ngo ndabereke ivyo tuba twariyemeje. Turafasha, tubagerageza kugira ndabereke abantu mushobora kuba mwufasha abantu bagendana ubumuga butandukanye. Uyu mupapa turi kumwe niwe tugira tuyage kugira ngo nze guhava ndamubereka neza exactement, muzogira ico mufasha kandi mube mubona yuko ibyo mba mvuga ari ukuri. Karibu papa, amahoro cyane. Aramutse neza. Umeze neza? Ukuri turashima. Ego, zuraduza akajwi twumva. Ego, bakwita ndemuta? Banyita Nzeyimana Severino. Ndenze Ego. Imana Severino. Nzeyimana Severino. Ego. Ego. Mbega Severino, Sabwa. ufise ubumuga, ufise ubumuga bwo kutabona? Mfise ubumuga bwo kutabona. Ego, vyatanguye ryari? Vyatanguye kera. Ubimaranye igihe rero? Ndabimaranye igihe n'ukuri. Ubu ni ukuvuga bigenda gute rero kugira Ubu wiyungunganye, ushaka kuja ahantu, ushaka kuja dufate kwihagarika, ushaka aho ushaka hose bigenda gute? Aha kubera ndahabaye umwanya muniniya, kwihagarika ndashobora aka gakoni ndahazi, ndijana hariya inyuma. Ndijana je nyene ngakora akazi kanjanye. Yego. Mbega abana woba waribarutse Oya, nta nta vy'abana. gishiko uhora ugira co kuvuga Nta ati vy'abana. iconyereka abana banje Nta vy'abana. nkababona ingene basa, ubumva gusa ku Nta munwa? vy'abana kabisa, nta vy'abana, nta navyo. Na navyo haraciyemo ibintu bibi, bibi cane, bibi kandi namwe ngira mwaravyumvise babivuga naho mwaba mwari batoya. Haraciyemo Na cane ibintu cane. bibi. Abantu baricana, baramarana bose rimwe. Ibintu birononekara kabisa. Hari n'aho wasanga umuryango ata n'umwe asigaye. Na cane cane uyu munsi nakugendeye, nafashe urugendo runini nza hano kugira ngo tugire tuyage rimwe canke abiri. Yego. Mu bisanzwe ico mba nifuza kugira ngo abantu bamenye bafashe ni ibintu vyinshi bikurikira. Ndagomba kumenya mbega uyu munsi birakorohera kugira ngo usange ufungura, kuko nabonye umenga nta muntu mubana ngaha hanze ngaha mu nzu? Tubana nawe. Shira akamikoro ku Nawe n'ukuri. Nawe kandi nabayeho kubera abantu mwebwe nyene Imana irabinkorera. Ugasanga nk'ubu bigenze ngwaye neza. niho numva ncamererwa nabi, nk'ubu ngwaye nko mu nda numva ncanguma ntonekara mererwa nabi. Yego. Munyihanganire kandi kuba ndakugoye urwaye. Oya, ni vyiza. Nta kundi nari Nta kubigenza. kundi wari kubigenza. Ego cane. Hama Yego. abantu muhora muba mwicaranye, urakuze kandi umaranye ubugwayi igihe kitari gito. Yego. Urumva iyo mwicaranye n'abandi bantu uhora wumva bakwakira gute? Abana yaje, abana barankunda. Barankunda, turatera inkuru, tugatera inkuru, tugatera inkuru. Eka nukuri ibinyamuneza bikaduka. Yego. Mugatera inkuru nyene utarabona. Ntababona. Mugabo ukavuga ati jewe niconyereka uyu muntu ingene ameze, mugabo nibaze ko umuntu umaze kumumenya injura amenya ati uyu muntu tukikundanira ni mbere runaka. Maze kukumva mu ijwi. Naho buri hariya hirya nja ndakubwira nti uwo ni naka. Na cane cane hari ibigo byinshi, papa, by'abantu bagendana ubumuga. Hari ikigo na kimwe uba waragiyemo kugira ngo Nta urabe na ko hari hamwe. icogenda? Nta namwe. Urabona ibintu by'iwanyu, ibi bintu by'abagendana ubumuga byo kutabona, ibintu bitoroshe, kuko ibintu bitoroshe, kuko ntushobora gutora naka ariko arahangayika, ariko arahiga karasiyo k'umwana wiwe, ngo mubwire ngo ngenda untembereze hariya. Nakwemerera? Oya. Biragoye. Ndakwemerera. Uyu munsi nagugendeye ugwaye. Mbega birakorohera none ugwaye ingene ushobora rero kubaho ata muntu mubana mu nzu? Ngira ngo Bigenda gute kwanza mw'ijoro? Sinahora nkunda kurwara ingwara iyi. Niho numvise kabisa imbabazi. Numvise imbabazi. Mbega ukunda gutembera ahantu kure? Urakunda gutembera ahantu kure uri wenyene canke baraguherekeza? Oya, ahantu kure, ahantu kure barinda kumfatira agakoni. Neza cane. Uyu munsi mbega uwo kwifuza kugufasha agapapayi, ugufasha ibiki? Nk'ibintu bitatu bikuru bikuru wumva umuntu yogufasha. Yofasha. Kugira ngo wiyungunganye, kugira ngo wumve nyine ibintu bimeze neza, nubwo kubona bitoba bigikunda, mugabo hariho ibindi bintu antuka wowe ukenera, ukavuga ati ibi bintu jewe umuntu yobimfasha kabisa, nukumva no ryoherwa cane. Yego. Urabona nk'ubu uye hariho n'ibintu mbere mbona biriko biranangora. Burya jewe urabona n'akarengeti ntako mfise. Urumva? Ico gitabo ca mbere coco c'akarengete mba nagashaka. Ahasigaye ibindi bisigaye iyo mwava mukaronka, eka jewe naho yaba amafaranga bahora bayampa nkayakoresha neza. Yego. Na cane cane. Ntubwire ngo ndayasesagura. Oya. Hariho akantu wavuze, nimba ari ngo akayengete n'agaki? Akarengete. Akarengete. Ah, uburengeti. Uburengete basi. Ah, bwo kwifuka. Bwo kwifuka. Neza cane. Ku bantu mutavyumvise neza, ndibaza mwumvise nababarije, uburengeti bwo kwifuka bwogira ico bumumarije kandi bwikomeye cane, n'amafaranga mbere wanatsinda ukanatsinda ayakoresha neza cane. Papa, ndagushimiye cane. Rero sinzi ko hari ico wobwira abantu bari bariko baradukurikirana, kubera ko iyi ni televiziyo ivugira abantu bose bagendana ubumuga. Yego. Mvuge rero. Yego, murakoze mwebwe nyene mwariko muranganiriza, kubera muranteye agateka kubona murengutse ngaha aho mperereye. N'umuntu nyene yahebwe, n'umuntu w'impumyi atabona. Oya, ntiwahebwe. Mugabo muranteye agateka, muraje muranganirije. Ubu numvise umutima wanje usubiye kurema. Nukuri iki gikorwa muriko murakora, Mukama kibahezagire. Murakoze cane. Yego. Imana ibaha umugisha. Amina. Eko, shimire n'abantu mwese mwariko muradukurikirana kuri Musiri Champion TV. Tubana umunsi ku wundi, ntubashirano indundi. Iri ni ijwi ry'abagendana ubumuga. Fasha nawe ejo wofashwa, fasha abantu kuko Imana nejo izo biguhezagirira. Ciao ciao, hasta la vista.